Diolch yn fawr. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac yn i'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti dywallt ysbryd arno mi, nerthu ni i ddoddoli di, i ddyrchafu dy enw. Tyrdyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn i 141, yr Iesu'n ddilai am gwared o'm gwai, a chibodd fy mywyd, maddeuodd fy mai. 141 gywn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis, yn cael ei gynnal nos Iau yma, hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Felly Ionawr 18, deunawfed, nos Iau sy'n dod drws nesaf am hanner awr 7. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Ar wrth ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emrif 491.
Byddai'n darlleniad o'r salmau, salm 46. Salm 46. Duw sydd noddfa a nerth I ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Am hynny nid ofnwn pe symudau y ddeiar a phe treiglid y mynyddoedd I ganol y môr. Rhiodd herfysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwyd ef. Y mae afon a'i ffrydiau a lawenhant dinas Duw, cysegr preswylfeidd y goruchaf. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi, Duw a'i cynorthwya yn fore iawn. Y cynhedloedd a derfysgasant, y teyrnasoedd a ysgogasant, fe aroddus ei lef toddodd y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, y mae Duw Jacob yn amddiffynfa I ni. Deuwch, gwelwch weithredoedd yr arglwydd, pa anghyfaneddra a wnaeth fe ar y ddeiar. Gwna'i ryfeloedd beidio hyd eithaf y ddeiar, fe addryllia bwa ac y dir y waiofon, fe alusg y cerbydau a than. Peidiwch a gwybyddwch mae my fus I ddiw, dyrchefur fi ymysg y cenhedloedd, dyrchefur fi ar y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, am ddiffynfa I ni yw Duw Jacob. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall I ddod ger dy fron ac I ddod ata ti yn hyderus ac eto yn ymwybodol ein bod yn dod ger bron yr holl alluog. Ond o Dduw gan ein bod yn dod trwy rhinweddau, trwy fywyd a marwolaeth Iesu Grist, I ni yn gallu dod gyda hyder gostyngedig, yn plygu ein pen, yn dod gyda'n coesau yn crynu fel petai. Ac eto o Dduw yn gallu dod fel dy blant. O Dduw I ni yn diolch am yr hyfeddod yma, am y dirgelwch yma, y modd yma I dy blant yn gallu dod ata ti. Ac felly o Dduw I ni yn gweddio, bydd y ffordd I ni yn dod ata ti y prynhawn hwn, y bydd yn ffordd sydd yn gywir ac yn iawn ac yn dy blesio di, maddau ni o Dduw yn aml, nad ydyn ni'n dod I dy gwmni, nad ydyn ni'n dod I dy bresenoldeb yn y modd ac y dylsem. I ni'n aml yn dod yn orhyderus, neu ni'n dod yn anghofio mai tad nefol wyt ti arnom, ac ni'n dod yn llawn ofnau ac amheuon. Maddau ni o Dduw am yr eithafon yma I ni yn ei brofi, ac yn gofyn I ti'n helpu ni I ddod i'th bresenoldeb yn y modd cywir. Y byddwn ni'n dod â pharchedig ofn, ac eto yn dod fel plant i'w tad. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn, y byddwn ni yn gallu teimlo dy bresenoldeb a agosatrwydd ato ni y prynhawn hwn, y byddwn ni yn gwybod y fod yma yn ein plith. I ni'n gofyn o Dduw ar ni I brofi dy bresenoldeb mewn ffordd nad I ni wedi phrofi o'r blaen. I ni yn gofyn am yr argyhoeddiad sydd I hangen arnom. I ni yn gofyn am y cylondid o Dduw sydd I hangen arnom hefyd. O Dduw I ni yn byw mewn dyddiau blin iawn, dyddiau tywyll, dyddiau lle mae dy air yn cael ei hanwybyddu. Ac o Dduw mae'r byd yn ei wneud yn cael effaith arnom ni. Maddau ni am hyn, maddau ni bod anghrediniaeth y byd yn dylanwadu ar ein meddyliau ni. O Dduw, helpa ni I godi uwch ben yr amheuon y byd yma. Gad I ni fod yn rhai sydd yn gadarn ac yn sicr ac yn dyrchafu ein llygaid yn wastadol tuag ata ti. Felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I weithio ar ein cylonau, weithio yn ein plith ni. O Dduw, mae'r dasg yn amhosibl, ond nid wyt ti yn ein canol. Ond o Dduw, os wyt ti yma ac os wyt ti ar waith, yna mae'r amhosib yn dod yn bosib ac yr wyt ti yn gallu gwneud rhyfeddodau. Felly o Dduw, ter da gweithio rhyfeddodau yma yn ein plith. I ni hyd yn oed o Dduw ar y degau, hyd yn oed o Dduw yn aml, yn ame, hyd yn oed cael gweld unrhyw waith yn ein plith ni yma, heb sôn am y strydoedd a'r ddinas tywyll yma. O maddau ni am ein anghrediniaeth. Rho'r ffydd hynny I ni ddisgwyl, y bydde ti'n gallu gweithio yng nghalonau yr rhai sydd yma yn ein plith. Y bydde ti'n gallu gweithio yng nghalonau yr rhai sydd yn byw yn y strydoedd o amgylch. Ac yna yn y ddinas hon, ac yn ein gwlad ni o Dduw, ni'n gofyn I ti o Dduw I weithio yma unwaith eto, I dywallt ysbryd arnom fel dy blant ar hyd a lled ein gwlad. Ni'n gofyn y bydde ti'n bendithio
dy weision ffyddlon heddiw wrth iddynt gyhoeddi dy air, wrth idd blant ddod i dy addoli di ac i geisio dy wyneb, i ni'n gofyn i ti ddod ac i agosau at bob yr un, ac o bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu unwaith eto yn ein plith. Helpa ni wrth i ni ganu dy glodydd, y byddwn ni yn dyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Tywallt ysbryd arno'n felly terdyn plith, diogelan hamser yma, bendithia ni, nertha ni fod yr hyn y dylsem fod. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni ganu emyni 439, fy ngweddi dos i'r nef yn union at fy niw, a dywed wrtho ef yn dair a tolwg ar y glwydd cliw. 439 gen i sefyll i'w chanu.
Dwi'n testyn o'r salmau, Salm 46 ar adnod gyntaf. Dyw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Nawr mae hanes y byd yn llawn cyfnewid. Does dim eiliad, mae siŵr o fod fel y môr, a'r llanw'n dod mewn y mas, a mae yna rhyw symudiad drwy'r amser. Pan fod yna un cenedl yn ymddangos goriwch pob cenedl arall fel cawr anferthol, yn rheoli ac yn teyrnasu. Ac yna, ymhen ychydig, y maent yn cael ei gorchfygu. Mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn newid hanes y byd. Mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae yna rhyw genedl, Babylon, yr Aifft, Rhufeiniaid, pan ych chi'n meddwl am hanes y rhai felly. Ac yna ych chi'n edrych dros o blynyddoedd yma sydd wedi bod. Ac pan ni'n meddwl am y frwydr fawr hon, a frwydr bwysig, mae pawb yn cofio am y flwyddyn 1666, pan dath William Conqueror draw a choncro yn y frwydr enwog honno yn Hastings. Ond, un fel Cymru, ni'n gallu ymfalchio ond ydyn ni gymerodd y 200 mlynedd iddyn nhw i ddod a choncro Cymru. 200 mlynedd. Doedd ddim yn cymryd lot o amser yn y flwyddyn 1166 i nhw concro fyna. Ond gymerodd i 200 o flynyddoedd. Lle chi ddychmygu bod yn Gymro ar ôl 1066. Ac yna 1166, 100 o flynyddoedd i mynd. Ac maen nhw dal i fethu concro ni. A mi fydde balchder y Cymro wedi cynyddu. Ac yna fe ddath 1282, yng Nghilmeri. O dyna i chi ddwrnod sydd wedi cael ei grafu yn hanes ein cenedl ni. Pan bu farw ein tywysog ni. Ac nid oes tywysog wedi bod ers hynny o Gymru, hynny yw, i ni wedi cael ein gorchfygu, ond gorchfygu ddigwyddodd. A'r rheswm am hyn i gyd os ydyn ni yn deall y pethau yma, dydw i ddim yn arbenigwr mewn unrhyw ffordd, ond mynyddoedd Cymru, Eryri, oedd ei hamddiffynfeydd. Mi fydda yna gestyll yna, Castell y Bere ac yn y blaen, mi fydda yna gestyll tywysogion Cymru. A dwi ddim yn gweld faint o ran oedd y cestyll yn chwarae yn yr holl broses, bys ni'n tybioch rhan bach iawn. Prif noddfa, lle chi dweud, prif cyddfan y Cymru oedd y mynyddoedd Eryri. Ac fuon nhw'n goroesi am dros 200 o flynyddoedd. Tan i rywsut neu gilydd i Llywelyn grwydro o'r gogledd lawr i'r de, ac i ni ddim yn siŵr am hanes beth ddigwyddodd. Ac yna ni'n gwybod gafodd ei ladd, siŵr o fod wedi cael ei fradychu gan Gymro arall. Dyna'r sôn. Ond mae'n cymryd rhywbeth neu gilydd i orchfygu cenedl. Rhywun o plith eich hunan fel arfer sydd yn gweithio yn eich erbyn chi ac yn tynnu'r genedl lawr. A dyna oedd yr hanes. Edward y cyntaf yn dod. Concro ac yna be nath fe adeiladodd e gestyll. Felly teyrnasiad y Cymru ar ein gwlad ni nawr. Ni ddim yn sôn am gwledydd eraill. Ni ddim yn sôn am ein gwlad fach ni. Fydda ni'n edrych ar pob gwlad arall yn y byd. Fydda nhw gyd gyda'i hanes nhw. Sut fuon nhw'n goroesi ac yna colli. Falle'n goroesi am fwy na 200 o flynyddoedd, falle 500 o flynyddoedd, ond colli bu ei hanes. Falle bod yna rhyw wlad, dwi ddim yn gwybod fy ffeithiau ddigon da, falle bod yna rhyw wlad sydd wedi goroesi am yr holl flynyddoedd. Ond eto gyd falle ddim wedi goroesi gwledydd eraill, ond ddim wedi wneud un fawr iawn efallai. Ond i ni gwybod beth ddigwyddodd yma yng Nghymru, adeiladu'r cestyll mawr eddog. Ysblenydd yng Nghaernarfon, Conwy, ewch ar hyd y lle Biwmaris ac ar hyd yr arfordir. Castell ar ôl castell, anferth i ddangos ni'n bod wedi cael ein gorchfygu. A dyna yw hanes y byd. Ond beth sy'n rhyfedd, gafon ni'n concro. Ewch i Gaernarfon a fe glywch i'r Gymraeg yn cael ei siarad ar hyd strydoedd, ar hyd waliau'r castell anferth yma, waliau'r dref ar ddinas. Ac mae'n dod ag ariau mewn i'r ardal leol. Mae fel bod ei wedi troi. Gafodd ni'n concro. Ac yna ni'n defnyddio rhai gafodd ei concro ddod ag ariau nôl mewn i'n gwlad ni. Maen nhw'n talu fi mewn i'r cestyll. A dyna beth yw hanes y byd. Ewch i bob rhan o'r byd, dyna rhywbeth tebyg fydd hanes bob cenedl.
Rhyw genedl fawr yn gorchfygu ac yn goroesi ac chi'n gweld olion nhw, Rhufeiniaid. I ni'n gweld eu holion nhw ar ein gwlad ni. Ewch chi ambell i stryd, ambell i lôn, lonydd Rhufeinig yn mynd am filltiroedd. Beth sy'n yn arwydd y cael am rheini? Maen nhw'n syth. Roedden nhw'n mynd o Aiba, dyn nhw'n mynd o'n Corneli, roedden nhw'n syth ac i chi roed i gyrru ar hyd un. Chi'n gweld olion, ond ydy'r Rhufeiniaid yn rheoli'n gwlad ni bellach? Nag ydynt. Ond ewch chi Gaerleon, fe welwch chi eu holion nhw, ond dydyn nhw ddim yma bellach. Dyna yw hanes y byd. Ond dyma i chi salm sydd yn dangos safle'r Cristion llawer gwell na unrhyw gastell, unrhyw gasgliad o fynyddoedd fel Eryri. Nath reina ddim llwyddo, dwi'n ond 200 o flynyddoedd, a fe fethon am ddiffyn ni. Ond dyma i chi, grandewch ar hwn, Duw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Dyma i chi gadernu teyrnasiad, un sydd uwch y cyfan. Dyma i chi deyrnas, dyma i chi frenin, dyma i chi noddfa, dyma i chi amddiffynfa, dyma i chi le fwyaf diogel, dyma i chi gadernu tu hwnt i unrhyw beth. Dyw'r byd ddim yn gallu cynnig dim byd o'i fath. Mae'n anhygoel pan i chi yng nghanol y byd, ac ein mwyafrif o'n i yng nghanol y byd troi'r amser, troi'r dydd, o'n cwmpas ni, a rhai yn hyfryd ac yn y blaen. Ond chi'n gwybod beth sydd yn wir? Maen nhw mor sicr. Ond sicr am beth? Maen nhw'n meddwl bod nhw mor iawn ac mor gadarn, ac maen nhw'n llawn hyder, ond hyder mewn beth? Achos mae cestyll nhw'n mynd i cael ei dymchwel yn reit fuan. Mae'n mynd i ddod lawr. Fel y Cymru meddwl bod y mynyddoedd yn mynd i'n hamddiffyn am byth. Fel y Rhufeiniaid yn meddwl bod i byddinoedd yn mynd i goroesi am byth. Babylon, yr Aifft, lle bynnag ewch chi. Yr oedd y gwledydd yma'n meddwl, does neb yn mynd i gyffwrdd â ni, ond dyna beth sy'n digwydd, maen nhw yn colli. Maen nhw yn colli yn y pen draw. Fydd y gwledydd mawr yma nawr. I ni'n gweld America, a China, a Russia, ac i ni'n gweld yr holl wledydd yma sydd yn rhoi bygythiadau ni'n herbyn ni ac yn y ffrwydriadau yma. Mae yna rhywun, falle mewn 20 mlynedd, rhywun arall sy'n mynd i beri ofn arno ni. A fydd rhain yn tywelu rhywfaint. Ond nid felly i'r Cristion. A mae'r Cristion yn gallu sefyll yn gadarn trwy gydol bywyd. Hyd yn oed nawr, edrychwch yn nifer fach iawn. Ond mae'n safle ni'n llawer cadarnach nag unrhyw un yn y byd. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar y salm, rhan gyntaf y salm, fel yr argyfwng yma, ac yn yr amddiffyniad ac yn yr afon. Yr argyfwng yn syth i ni'n gweld bod argyfwng, os oes angen noddfa, mae'n dangos bod na argyfwng, mae yna broblem. Mae'n amlwg, mae'r holl salm yn dweud, mae yna broblem. Os yw yn dweud Duw sydd noddfa a nerth i ni, mae'n amlwg, does dim nerth yn ni a does dim noddfa. Mae angen noddfa ar ein cyfer ni. Ac felly mae angen help. Faint o bobl sy'n fodlon cydnabod bod eisiau help? Ond nid yna sut mae pobl yn cael ei magu heddi, yn pobl yn cael ei dysgu, yn cael ei dweud, i chi eisiau dangos yr hyder yma. Peidiwch da chi a dangos gwendid, peidiwch da chi a gadael i unrhyw un feddwl bod chi angen help. Neu os ych chi yn gofyn am help, peidiwch gadael i neb ffind o mas. Peidiwch gadael i neb ffind o mas bod chi'n cael nhw drafferth, ac fel yn yr ysgol, ac mynd trwy'r coleg. Peidiwch gadael i neb i wybod bod chi'n ffeindio'r pwnc yma'n anodd, neu fydd pobl yn meddwl bod chi ddim yn llawn gallu, ac mae yna rhyw falchder mewn dyn. Ydy pobl ddim yn licio dweud bod angen help arnyn nhw. Mae yna falchder anhygol o'n cwmpas ni. Ond mae yna broblem. Roedd mynyddoedd Cymru yn noddfa wych i drigolion Cymru, ei filwyr Llywelyn. O'r tir uchel, yr ogofeidd, y clogwyni, y tywydd, y newid ac yn amrywiol. Ond dyna i chi noddfa llawer gwell nag Eryri. Noddfa'r salmydd, mae e'n sôn amdano fyny, noddfa o gymaint o beryglon, Duw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Chi'n bod pan i ni'n meddwl am yr angen a'r anhawster a'r argyfwng i ni ynddi, mae bywyd yn diwen llawn anhawster. Gallwch chi bron iawn am mentro dweud, mae bywyd yn argyfwng. Mae pob dydd yn argyfwng.
Unrhyw un sydd yn dadlau'n wahanol, maen nhw'n byw mewn rhyw wlad rhyfeddol, rhaid I bod nhw. Neu pen yn y cymylau neu wedi cael ei gladdu yn y tywod. Dyn nhw ddim yn byw mewn bywyd o reality. Mae bywyd yn argyfwng. Mae bob dydd yn argyfwng. Ac mae yn wir I bob un ohono ni. Hyd yn oed, os ni'n mynd trwy gyfnod lle does dim llawer o bethau ofnadw yn digwydd, ond y mae yn llawn anhawsterau. Pob sefyllfa. I ni'n gwynebu ofnau amrywiol o bob cyfeiriad. Unigrwydd, neu falle ofn unigrwydd, os I chi ddim yn unig. Falle bod yna ofn unigrwydd, a mae hwnna'n llethol. Mae hwnna'n dod o pwysau. Wrth effro'n y bore, ddim yn gwybod yr hyn sydd o'n blaenau ni. Nid yw am wynebu'r rheidrwydd mae I baratoi ei enaid ar gyfer tragwyddoldeb. Dyw pobl yn deffro'n y bore, dyn nhw ddim eisiau meddwl am tragwyddoldeb. Ac felly be maen nhw'n neud yw claddu pen yn y tywod ac yn byw fel pe na bod na broblemau. Fel nad yw e'n bosib I fywyd ddod I ben. A maen nhw'n dweud, ond yn wthio hwnna o'r neilltu, achos mae'r rhaid byw. Ac wrth gwrs, mae yna synwyr cyffredin yn hynny. Dydyn ni ddim yn I feddwl am y gweithio trwy'r amser. Ac felly mae hwnna'n iawn I wneud. Ond mae beth I ni wedi colli'r cydbwysedd cywir yma. Wrth fyw bob dydd I ni wedi mynd I feddwl bod bywyd yn mynd ymlaen ar y ddeiar am byth, ond I ni wedi cael ein dysgu mae bywyd yn dod I ben ac yna ni'n camu tragwyddoldeb. Wrth gwrs I ni'n credu fod bywyd yn mynd ymlaen am byth, ond nid y bywyd yma yn y cnawd, mae tragwyddoldeb. Ond mae pobl yn rhedeg I ffwrdd o hyn. Mae pobl yn byw fel nad oes cyfrifoldeb arno ni I feddwl am y pethau hyn, gobeithio am y gorau. Yr hyn mae'r salmydd yn ei ddweud yw bod na noddfa am ddiffyniad ar gyfer enaid wrth wynebu bywyd. Dyna beth mae'r salmydd yn ei ddweud. Un o fel un oedd yn credu. Mae'n dweud, mae ganddo ni noddfa. Mae ganddo ni un I redeg ato mewn argyfwng. I ni'n aml yn clywed y byd yn ddilornus o Cristnogion ac yn dweud ei bod nhw fel Cristnogion, maen nhw'n disgrifio ni yn gorfod pwyso ar grefydd I ymdopi â bywyd ac maen nhw'n dweud mae'r rhai pobl yn pwyso ar gyffuriau, rhai yn pwyso ar y ddiod feddwl, rhai yn pwyso ar rhywbeth arall ac maen nhw'n dweud ydyn ni ddim gwahanol I ni'n pwyso ar grefydd. Wel, maen nhw'n gywir. Maen nhw'n gywir I ni yn pwyso ar ein crefydd ni, ar Grist I ni yn sicr. Byddwn ni ddim yn dadlau gyda nhw yn hynny. Ond mae'n llawer gwell na be maen nhw'n pwyso arno. Mae'n hyn maen nhw'n I pwyso arno'n ddiwerth llwyr. Ond I ni'n pwyso ar yr un sydd yn noddfa I ni. Dyw sydd noddfa a nerth I ni. Cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Ac felly mae'n sicr, petaw nhw'n troi rown yn dweud wrthyn ni, petaw ni'n cymryd eich Cris chi oddi arno chi, byddwch chi ddim yn ymdopi. Cywir, byddwn ni ddim yn ymdopi. Dyw e ddim yn bosib ymdopi mewn bywyd heb Grist. Mae angen I ni bwyso ar rhywbeth ac ar rhywun, ond yn sicr, dydw I ddim eisiau pwyso ar y ddiod, dwi ddim eisiau pwyso ar gyffuriau, dwi ddim eisiau pwyso ar deulu, dwi ddim eisiau pwyso ar ffrindiau, ar waith, ar unrhyw beth. Pam? Mae'r rheini gyd yn diflannu. Does dim un o'r rheini yn sicr o bara. Dyn nhw ddim yn gweithio, ond beth ni yn gwybod fan hyn yw, Dyw sydd noddfa a nerth I ni. Does dim gwell I gael. Sut fod unrhyw un yn ymdopi heb bwyso ar y noddfa yma? Pa obeth, pa sicrwydd, pa heddwch sydd gan y byd wrth effro'n y bore ac yn gwynebu diwrnod llawn potensial o bethau gall ddigwydd, ond does ganddyn nhw ddim y noddfa yma. Ond heb sôn am fywyd pob dydd a'r hyn sydd yn digwydd ac yn bosib I ddigwydd pob dydd, efallai bod argyfwng arall ar enaid rhywrai yma neu rhai sydd yn gwrando. Dyma'r argyfwng I ni'n gobeithio ac yn gweddio eich bod yn ei brofi. Efallai bod yr ysbryd glân wedi agor llygaid eich enaid I weld yr argyfwng yr ydych ynddi. Efallai rhywun, mae'n anodd dweud ond diwedd, mae'n anodd dweud os yw'r ysbryd wedi dechrau gweithio. Ambell waith chi gallu dirnad efallai bod yna rhywbeth yn digwydd, ond I chi'n gweld yr olwg yna, bod nhw wedi dod, mae wedi dod arnyn nhw fod reality bywyd yw bob tragwyddoldeb, ac nawr fod yr arglwydd wedi dangos yn nhw, dydych chi ddim cweit mor dda ac roeddech chi'n meddwl, I ddweud y gwir chi wedi dechrau gweld eich pechod ac difrifoldeb pechod.
Efallai bod chi felly, dwi'n cofio sawl blwyddyn yn ôl nawr yn mynd ar wyliau i'r Swistir, i'r Swistir, neu'r Eidal o'n i'n mynd, dwi'n trio cofio, i'r Eidal eithon ni, ond mynd draw i'r Swistir am ddiwrnod. Ac mynd i fyny'r mynyddoedd. Ac rhieni wedi bod yna ac wedi dweud, mae rhaid mynd i fyny'r mynydd yma, mae'n odidog. Mae'n hyfryd. Mae'r golygfeydd, byddwch chi ddim yn breuddwydio bod y fath olygfeydd i'w gael. I chi'n gweld am filltiroedd, mynyddoedd copawd, mynyddoedd gwyn llawn eira a'r hew. Ac mae'n werth mynd, felly dyna be'n eithon ni, mynd ar y cerbyd yma i fyny, ond roedd hi'n ddwrnod cymylog. Ac eithon ni trwy'r cymylau, lan a lan a lan, dod allan o'r cerbyd yma, ac yna camu allan, ac roedd yna lwyfan pren gyda ffens o'i gwmpas wrth gwrs, achos fes nhw ddim iechyd y diogelwch ddim yn caniatáu i chi, a dwi ddim yn licio sefyll ar llwyfannau uchel yn yr awyr neu dros môr, dwi ddim yn licio fe gwbl, sy'n osgen uchder cyn felly bod fi'n gwybod fod rhywbeth o'n cwmpas i. Ond mae un o hwn eitha uchel i fi, edrych dros fan hyn, mae hwnna'n teimlo'n eitha brawychus, a petai fel plant yn fach, o'n i wastad yn ofni, nhw'n mynd yn agos at yr ochr rhag ofn syrthio droso, lle ni'n gafel yn ei dwylo nhw. Ond dwi'n cofio mynd yn llawn hyder i'r diwedd y llwyfan yma, ac o'n i wedi gweld roedd yna rhyw le i cael diod a paned a rhywbeth i fita, dod allan a'r llwyfan yma mynd allan. Falle bod wedi mynd allan bron mor bell ac lle mae'r cadeiriau fan hyn. Ac o'n i'n ar y ffens lan i tua'n canol i fan hyn, o'n i'n pwyso drosodd, llawn hyder, o'n i'n pwyso drosodd, beth o'n i'n gweld? Cwmwl gwyn. Dyna gyd, o'n i'n gallu cyffwrdd, o'n i'n ganol y cwmwl, o'n i ddim yn gallu gweld neb tu ôl i fi ar y llwyfan. Roedden ni'n nghanol cwmwl, doedden ni'n gweld dim, roedd e jyst gwyn o'n cwmpas ni yn bob man. Ac mi roedden ni'n edrych drosodd, trwy'r amser, mi roedden ni'n edrych drosodd, llawn hyder, dim problem yn y byd. Allai ddweud hyn wrthoch chi pan weles i'r llun o ble roeddwn ni'n sefyll, allai ddweud hyn, petai dim cwmwl yna, mi fydden ni wedi gweld cannoedd ar gannoedd o'i droedfeddi, a dim byd oddi tanno. A bydden ni ddim wedi mentro mynd yn agos i'r ochr, heb sôn am edrych dros yr ochr. Chi'n gwybod beth oedd yr rheswm? Doeddwn ni ddim yn gweld y peryg. Doeddwn ni'n mynd i weld e. Ac felly o'n i'n ddigon hyderus, yn chwerthin, o'n hwyl piti bod ni'n gweld y golygfeydd, ond na i weld e ar y llun. Ac oedd yn llun anhygol. Ond o'n i'n gweld y peryg. Petai rwy'n di taflu pel i fi, byddwn ni wedi neidio fyny ei ddale a mynd i'r ochr. Mi fyddwn ni wedi wneud unrhyw beth, achos o'n i ddim yn gwybod y peryg. Ond nid yna yw'r byd. Dyn nhw ddim yn gweld y peryg. Ond efallai, dyma beth sy'n rhaid digwydd. Mae rhaid i'r ysbryd glân i agor y llygaid i ddangos i chi eich argyfwng chi. Mae'r byd yn claddu pen yn y tywod trwy'r amser. Dyna beth yw bywyd, dyna yw'r penwythnos. Y penwythnos yw claddu pen yn y tywod. Rhaid gwneud rhywbeth ar y penwythnos i foddi'r diflastod. Mae bywyd yn ddiflas. Gwaith trwy'r amser. Mae rhai yn mwynhau'r gwaith, a mae mwyafrif o bobl yn ffeindio mynd i'r gwaith yn waith caled, yn mwynhau ambell i rhan o'n fe. Ond mae waith caled, mae'n blino chi. Penwythnos yn dod, mwynhau'r penwythnos. A wedyn dechrau wythnos arall, mwyn y penwythnos. Ac yna maen nhw'n boddi i tristwch neu beth bynnag yw e. A maen nhw'n gweithio mwyn cael gwyliau. Maen nhw'n mynd o un peth i'r llall. Dyna yw diflastod bywyd. Falle mae yna ambell i ddwrnod gwell nag arall, ond dyna beth maen nhw'n neud, maen nhw'n claddu pen yn y tywod. Dyn nhw ddim yn ystyried reality bywyd. A dyn nhw'n gweld y peryg, dyn nhw'n gweld bod tragwyddoldeb un anadl i ffwrdd. Ond ar ben hynny, os ydy'r ysbryd ar waith, nid yn unig bod wedi dangos i chi'r peryg, ond mae wedi dangos i chi eich pechod hefyd. Ac nawr i chi'n gweld difrifoldeb eich pechod, nawr i chi'n gweld bryntni ac mae'r euogrwydd yn dod i fewn. Dyna i chi argyfwng. Nawr i chi'n gweld eich bod chi wedi tramgwyddo'r holl alluog. Mae'r mwyafrif yn ddilornus o'r cysyniad o bechod ac yn meddwl nad yw e mor ddrwg wedi'r cyfan.
Ond efalla'ch bod chi trwy ras Duw wedi gweld eich pechod, ac o'r diwedd yn gweld ei ddifrifoldeb, ac yn gweld eich heiddiant, bod yr arglwydd o fewn ei hawliau i gosbi, a hynny am dragwyddoldeb. Chi'n meddwl pan mae'r enaid yn dod i'r ymwybyddiaeth hynny, mae'n frawychus, mae'n eich taflu chi mewn i argyfwng. Dydych chi ddim yn gwybod beth i wneud. Y mae Duw o fewn i hawliau, ac yn sicr pan ych chi'n meddwl amdano'ch eich hunan, a chi'n meddwl amdano'ch eich hunan, chi wedi gweld eich hunan yn waith na neb arall. I chi'n meddwl mae fy sefyllfa fi yn waith na neb arall, ac felly chi'n gweld mae Duw o fewn i hawliau, mae'n iawn i'n nghosbi fi. Dyna i chi argyfwng. Ac yna falle chi'n clywed, falle o sil i sil, falle wedi dod o sil i sil, neu wedi gwrando o sil i sil. A chi'n clywed y ddeddf yn cael ei tharanu ac yn eich condemnio. Ac chi ddim yn hoffi fe, falle o nawr i chi wedi sylweddoli na, mae hwn yn iawn. Mae'n iawn i'r pregethwr i'n condemnio ni wrth bregethu'r gyfraith. Mae'n iawn, achos dydw i ddim yn heiddi dim byd arall. Mae'r byd yn mynd i droi ar y peth ac yn troi cefn. Dyn nhw ddim eisiau clywed, maen nhw'n cysau, maen nhw'n cerdded i ffwrdd, a dyn nhw'n eisiau dod nôl to. Rhai yn dweud, dwi'n gwybod beth chi'n mynd i bregethu, dwi ddim yn mynd i ddod i wrando arnoch chi. Ond i'r rhai, mae'r ysbryd wedi agor eu llygaid nhw. Mae'r rhai yn clywed y ddeddf yn cael ei tharanu ac yn ei condemnio nhw. Ond does dim dadl. Dydych chi ddim yn anghytuno, ond mae'n eich taflu chi mewn i fwy a fwy o argyfwng. Dydych chi ddim yn teimlo unrhyw gysur. Mae'r rheogrwydd yn cynyddu. Chi'n sylweddoli fwy nad ydych chi wedi cadw'r gyfraith ac ei fod y tu hwnt i chi. Ac pan wnaethoch chi ymdrechu gwella, i chi'n gwybod eich bod yn dod yn fyr o safon yr arglwydd. Falle yn trio credu, ond yna'r gyfraith yn taranu i'ch eich pen ac yn eich condemnio chi. Falle bod yna ryw rai yn teimlo'n flinderog, yn llwythog, fel mae Williams Pantycelyn yn dweud, eogrwydd fel mynyddoedd byd. Does dim byd gwaith yna, nag oes. Pan yn teimlo'r argyfwng ac yn teimlo'r gyfraith yn cael ei ffregethu ac chi'n gwybod mae hyn yn iawn, mae hyn yn deg, chi'n gweld eich pechod, chi'n gweld eich bryntni ac mae'r eogrwydd fel mynyddoedd byd ac chi'n gwybod mae teg yw'r cyfan. Chi ddim fel y byd yn dweud yw hwn ddim yn deg. Chi'n cydnabod tegwch yw'r cyfan, mae hwn yn iawn. Ac chi'n teimlo'n yr heiddiant o cael eich condemnio. Ac ar ben hyn efallai chi'n gweld tywyllwch y bedd. Ofnau'r bedd a thragwyddoldeb yn dod yn fwy real. Mae'n sefyllfa heb unrhyw obaith yn diwedd. Dydych chi ddim yn gwybod pa le i droi am obaith. Tybed faint o'r rheini sydd yn y byd. Tybed faint o'r rheini sydd tu allan i'r capel, sydd ddim wedi dod i'r cwrdau, ond falle bod yr ysbryd rywsut wedi bod yn gweithio ar hyn eidio nhw, wedi agor eu llygem yn dechrau gweld, ac mae'r eogrwydd yma, dyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi hyd yn oed. O leia allwch chi ddweud fan hyn, i chi'n cael yr efengy'n cael ei ffregethu, a chi dal yn y tywyllwch, ond efallai bod yna ryw rai tu fas efallai, ac maen nhw'n teimlo'r eogrwydd yma, ond dyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi. Efallai bod chi ddim yn gwybod pa le i droi. Chi wedi meddwl, wel, dwi wedi clywed y cyfan a chi wedi trio a dwi ddim wedi gweithio a felly chi'n dweud, beth arall sy'n rhaid fi wneud? Mae e'n bydew twfn yn diwedd. Dyna chi bydew, dyna chi garchar tywyll di. Mae e'n argyfyngus arnoch chi. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen i'r amddiffyniad. Duw sydd noddfa a nerth i ni cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. O fan hyn, disgrifir y noddfa gorau posib. Dyna i chi noddfa. Oedd mynyddoedd Eryri. Cuddfan ar ôl cuddfan y mynyddoedd Eryri. Milwyr Cymreig yn adnabod y tir mor dda. Yn gwybod le i guddio. Gwybod le i osod trap. A pan fydde byddinoedd cedir yn dod, yn nhw'n gallu ymosod o bob twll a chornel. A gorchfygu. Ond fe gollon nhw'n do. Ond dyma i chi noddfa. A mae'r salmydd yn sôn amdano. Hyn oedd noddfa yng Nghymru wedi methu, ond dyma'r noddfa na fydd yn methu byth. Duw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Y noddfa y mae'r salmydd yn sôn amdano fan hyn yw Iesu Grist.
Allech chi newid hwnna, allech chi bron iawn, dy Iesu Grist sydd noddfa a nerth i mi. Yr arglwydd Iesu Grist, ef yw ein nerth, ef yw ein cymorth mewn amser o gyfyngder. Crist yw ein creawdwr, y mae yn holl alluog. Os ych chi'n meddwl am y noddfa yma, os ych chi'n meddwl am fynyddoedd Cymru, allech chi feddwl am rhai gwledydd gyda mynyddoedd uwch a fwy cadarn. Allech chi fynd i wlad arall bell, yn y Swistir, dyna chi fynyddoedd yr reina, mae'n neud i rai Cymru edrych fel bryniau, ac felly chi gallu dweud, dyna chi noddfa, ond mae Iesu Grist yn well ag mynyddoedd ucha'r byd. Ef yw yr holl alluog, mae e'n holl bresennol. Jyst meddyliwch am hyn am eiliad. Os yw ein noddfa ni, yr arglwydd Iesu Grist, yn holl alluog, mae hwnna'n golygu mae e'n gallu gwneud popeth. Mae e'n holl bresennol, mae'n golygu mae e ym mhobman trwy'r amser. Holl bresennol yw, mae'r arglwydd ym mhob gwlad, ym mhob twll a chornel, yn y bydysawd, trwy'r amser. Beth o'n i'n mynd fyny mewn roced a mynd miliynau o filltiroedd i ffwrdd, mi fydda fe yno. Mae e'n holl bresennol, mae e'n holl alluog. Mae'n gwybod y planedau a'r ser, mae'n gwybod yr un pella i ffwrdd, be bynnag yw pella i ffwrdd, dwi'n gwybod sy'n bosib, ond ble bynnag mae'r un pella, allech chi dweud mae Iesu Grist, mae'r arglwydd, mae'n noddfa ni yn gwybod popeth amdano. Mae'n gwybod allan o be mae wedi cael ei wneud. Mae'n gwybod pa mor hir mae'n mynd i bara. Mae'n gwybod popeth amdano. Holl wybodus, holl bresennol. Mae e hefyd yn un sy'n llawn trigaredd. Mae trigaredd yn berffaith. Dyw e ddim wedi cael ei lygru. Dyw trigaredd yr arglwydd ddim wedi cael ei lygru gyda pechod a balchder. Mae'n llawn tysturi. Hwn oedd yr un a ddawod y proffwydi y byddai'n dod i helpu eneidiau mewn argyfwng. Yr oedd yr holl proffwydi yn sôn am hwn a fydd yn dod o'r nef mab Duw y Meseia ac fe fydd yn dod i'n hachub ni o'n argyfwng ni. Dyma'r un, a fe ddath e. Genesis, ni'n gwybod, dywedir byddai hwn yn dod i ddelio ar un drwg, a byddai'n gwasgu ei ben, ac fe fyddai'n concro. Ac felly, pan ddath yr Iesu ar yr adeg penodedig yn hanes y byd, dyna wnaeth, fe goncwerodd. Fe orchfygodd yr un drwg yn yr union modd y dywedodd y byddai'n i'w wneud. Ac felly, pan mae'r gyfraith yn taranu yn erbyn eich enaid, pan mae'n eich cyhyddo eich cydwybod, nad ydych chi'n ddigon da, neu pan mae'n dod ac yn sibrwd, sut fedrwch chi gael achubiaeth yr enaid, sut gellir maddau eich pechod chi? Pechodau pobl eraill yn wahanol. Dyn nhw ddim o'r wael, ond eich chi wedi cael yr holl freintiau yma. Eich chi wedi clywed yr efengil, ac eich chi wedi gwrthod. Sut fedrwch chi cael maddeuant? Dyna be fydd yr un drwg yn sibrwd. Ar ôl yr holl gyfleoedd yma, i chi wedi troi cefn, bydd yr un drwg yn sibrwd. Ond dyma beth nath Iesu Grist. Dyma beth nath ein noddfa ni. Fe gyflawnodd holl ofynion y tad. Fe ddath e lawr i'r byd yma, ac fel baban bach fe dyfodd yn fachgen yn ddyn ifanc ac yn ddyn. Fe gyflawnodd e popeth gofynodd y tad iddo i wneud. Fe nath e'r cyfan. Popeth angen rheidiol ar ein cyfer ni. Does dim byd wedi cael ei adael allan. Fe gadwodd e bob ran o'r gyfraith yn ein lle ni. Yr oedd y tad yn gwybod, does dim gobaith gyda ni gadw'r gyfraith, ac felly pa mae'r gyfraith yn taranu yn ein herbyn ni, pa mae'r un drwg yn sibrwd yn ein herbyn ni ac yn dweud sim gobaith i chi, maen nhw'n eitha cywir. Does dim gobaith i ni, dydyn ni ddim yn heiddi unrhyw beth, ond fe ddath Iesu Grist ac fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni. Fe ddaeth i'n cynrychioli ni. Fe nath e gyflawni'r gyfraith gymaint felly fel petai yn ein lle ni, fel petai ni sydd wedi gadw e, nid ni sydd wedi gadw e, ond mae e wedi wneud ar ein rhan ni. Dyna i chi noddfa, yn bod ni'n gallu cuddio yn yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n gallu cuddio yn y noddfa yma i ffwrdd o tarannu'r gyfraith. I ni'n gallu cuddio o gyhyddiadau Satan, pan mae'n dod ac amheuon i ni. I ni'n gallu cuddio tu ôl Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn ein lle ni.
Mae'n gyddfan o felltith y tad, o felltith y gyfraith. Crist, mae'n ein hamddiffyn yn llwyr o bob cyhyddiad, pa bynnag cyhyddiad y mae'r un drwg neu'r gyfraith yn dod ar ein traws ni, pa mae nhw atgof o rhyw bechod i ni wedi wneud, neu wedi ei feddwl, ac i ni meddwl, does dim gobeith i fi, ond yna mwyn eitha gwir, does dim gobeith i fi, ar wahân Iesu Grist, mae Iesu Grist yn cuddio'r gyfraith, mae'n gorchuddio ni, mae'n amddiffyn ni, felly bob un cyhyddiad sy'n dod, mae fel bethau yn bwnsio oddi arno fe. Mae Iesu Grist yn ein hamddiffyn ni. Mae fel tarian anferth o'n cwmpas. Mae ei glogyn o berffeithrwydd yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Ond yna fydd yr un drwg yn dod o hwn, fydd yn dod ac yn sibrwd o'n beth am y gosb i chi'n ei heiddi. Fe fydd yn atgoffa ni o'r athrawiaethau'r ysgrythyr fod yr arglwydd yn gyfiawn. Dyma chi sut mae Satan yn gweithio. Fydd e wedyn yn dod â dysgeidiaeth cywir i ni. Mae'n dweud mae'r arglwydd yn gyfiawn ac rhaid iddo gosbi. Rhaid cael cyfiawnder a rhaid cael cosb am drosedd mor fawr. Ac yna, efallai bydd yr enaid yn gwanhau. Ond mae rhaid atgoffa Duw sydd noddfa, Crist sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. I ni'n gallu atgoffa'r un drwg fe ath Iesu Grist i'r groes. Ac yno ar y groes fe gymerodd holl ddigofaint y tad arno fe hun, cosbedigedd tragwyddol am ei holl bobl ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly dyna i chi noddfa, dyna i chi gyddfan, i ni'n gallu cuddio tu nôl Iesu Grist. Does dim eisiau hyd yn oed ofni'r gosb bellach, mae Iesu wedi cael ei gosbi yn ein lle ni, ac felly ni'n gallu cuddio'n ddiogel tu ôl iddo fe. Mab Duw, mae e'n waredwr i ni, mae e'n ein prynwr ni, yr un a dalodd y pris am ein rhyddid ni ar y groes, mae'n ein amddiffyn ni, sy'n darparu popeth ar ein cyfer ni. Fel un yn yr hen ddyddiau yn ffoi ddinas ein noddfa. Ni'n darllen am hynny yn yr Hen Testament, roedden nhw'n ffoi am ei bywyd nhw. Dyna beth sy'n rhaid i'r enaid wneud, ffoi am eich bywyd, rhedeg am eich bywyd am y noddfa. Dyna beth sy'n angen i rai nhw chi fan hyn wneud. Dim rhedeg i'r byd. Dyna tristwch. Mae rhai o'n plith ni wedi rhedeg i'r byd. Ni wedi weld o. Ni wedi weld yn digwydd dros gyfnod amser. Sut mae'n digwydd? Ni'n gweld sut mae'r rhedeg yma'n digwydd. Ni'n gweld nhw'n dechrau dod, a falle ar y roedfa, yn dechrau yn weddol, yn gwrando, ond ar ôl rhai misoedd, beth sy'n dod? Dwi'n dechrau pido gwrando, dechrau edrych ar y llawr, edrych lan ar y to, dim diddordeb, falle cysgu, falle meddwl yn mynd fel chwarae dy ffonau, pob math o bethau mae pobl yn gwneud. I ni wedi weld ni wedi gwneud yn hunan. Ond beth ych chi'n gwneud, ni'n gweld y diffyg dod, falle'r awydd am y byd, a un sy'n ar ôl y llall. Beth sy'n dod? Mae'r diddordeb yn pellhau ac yn gwanhau, ac ych chi'n gweld y caledwch ar y gwyneb. A beth yw hwn? Chi'n rhedeg am y byd, chi'n rhedeg am noddfa y byd. Fe fydd y byd yn gofalu amdana i chi'n credu. Fe fydd y ffrindiau'r byd yn gofalu amdana i. Maen nhw mor dda, fe fydden nhw'n edrych ar ôl fy enaid i am dragwyddoldeb. Fe gael hwyl gyda'r byd, a beth chi'n gweld enaid yn rhedeg i'r byd. Beth sydd angen i chi wneud? Dim rhedeg i'r byd. Dyn nhw ddim yn mynd i fod yn noddfa chi. Rhedwch at Grist. Dyna yw'r noddfa. Ond ni'n gweld gymaint, dyna'r tristwch, dyna'r tragedy yr oes sy'n ni'n byw ynddo. Sawl un ni wedi gweld o'n plith ni sydd wedi mynd. Mae fel petai chi neisod yn y blaen ac yn mynd i'r rhes, a fe'n bellach ac yn bellach i ffwrdd. Nes yn y diwedd i chi ddim yn dod trwy'r drysau beth eto. Ond nid oes ar rhai sydd wedi bod yn ein plith ni. 10 mlynedd wedi mynd heibio, sa'n wedi bod yn agos i'r cwrdd. Maen nhw'n nghanol y byd, maen nhw wedi rhedeg i noddfa'r byd. Dyna chi ffylied. Ffylied o'r mwyaf. Dallwch chi ddim feddwl am ffwl mwy na rhywun sydd yn gadael y noddfa gorau posib i fynd i'r byd. Yr hyn mae'r salmyd yn dweud, Duw sydd noddfa. Fe yw'r un dylen ni fod yn dod ato. Crist yw'r un sydd yn ein hamddiffyn ni. Mae'n amddiffyn ni ar gyfer bywyd, ond yn fwy pwysig, mae'n amddiffyn ni ar gyfer tragwyddoldeb. Does dim diwrnod pwysicach yn hanes eich bywyd chi na'r diwrnod hwnnw byddwch chi'n gadael y byd yma. Ac oes noddfa dy chi, achos fe fydd y gyfraith yn taranu yn eich erbyn chi.
Fydd na rai fydd yn gwynebu'r dydd hwnnw. Fydd nhw'n dweud, fydd yr arglwydd yn dweud, mae'r gyfraith yn dweud, fe joies di dy gefn ar gair Duw. Fe joies di dy gefn ar Grist. Tra'n ifanc, es di'r byd, a fi es di'n byw yn y byd trwy dy fywyd i. Ond fi ddim cyddfan. Fi ddim gobeith iddyn nhw. Fydden nhw ddim yn gallu sefyll yn y dydd hwnnw. Fydd neb i'w hamddiffyn nhw. Does ni'n lle gwell na Christ. O, na fydden ni'n gweld y peth yn troi. O, na fydden ni'n gweld pobl yn agosau, yn lle pellhau. O, na fydden ni'n gweld yr gwrando yn cynyddu ac yn dwysau. O, na fydden na geisio. Dyna beth ni'n gweddio amdano. Bo chi'n dod at y noddfa iawn, nid noddfa'r byd. Eseia yn dweud, pennod 25 adnod 4, canes bios nerth i'r tlawd a chadernid i'r anghenog yn ei gyfyngder, yn nodded rhag tymestl, yn gysgod rhag gwres, pan oedd gwynt y cedyn fel tymestl yn erbyn mir. O, mae'r arglwydd yn noddfa o'r cyfan. Dim syndod bod y salmydd yn mynd mlaen yn yr ail a'r drydydd adnod o'r salm 46. Am hynny, gan fod ganddo ni y fath noddfa yng Nghrist. Am hynny, nid ofnwn pe symudau y ddaear a phe treiglid y mynyddoedd i ganol y môr, rhio a therfysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwedd ef. Dydyn ni ddim yn mynd i ofni. Mae'r Cristion yn gallu gwynebu tragwyddoldeb heb ofni. Mae dal yn broses brawychus yn diwedd, achos ni'n mynd i bod na o'r blaen. Ond mae gan y Cristion heddwch gan fod ganddo noddfa. A'r noddfa yw Crist, ein creawdwr, yr holl alluog, yr un daeth i fyw ar y ddaear. Does dim lle mwy diogel i fod nag i guddio yn Crist. Wel, yn fyr i orffen yr afon, adnod 4. Mae afon a'i ffrydiau a lawenhant y ddinas Duw, cysegr preswylfeidd y goruchaf. O, mae afonydd mor bwysig yn dydyn nhw. Unwaith eto yn hanes y byd. Mae'n ddiddorol yn dwi eto, cyn i beth ni wedi gwrando mwy yn yr ysgol yn neud daearyddiaeth a hanes, mi fydden ni'n gwybod llawer mwy, ond un peth ni'n gwybod yw hyn pan yr oedd pobl yn sefydlu trefi a mana i fyw. Mi roedden nhw'n mynd at yr afonydd, wrth gwrs bod nhw. So chi'n mynd i fynd a sefydlu tref, hanner 100 milltir i ffwrdd o afon? Bydde fe'n ffordd bell bob dydd i fynd i nôl y dŵr. Chi methu byw heb ddŵr. Ac felly bydden nhw'n mynd yn agos at y dyfroedd, ond bydden nhw'n mynd mor agos rhag ofn i'r afonydd gorlifo, a chi ddim eisiau boddi'ch cartrefi, ac felly maen nhw'n cael eu sefydlu yn ddigon pell, ond yn ddigon agos. Dyna yw synwyr cyffredin, ac mi roedd pobl i dysgu hwnna'n reit fian, ac felly ni'n gweld mae afonydd yn chwarae rhan bwysig iawn, ac os nad o'n afon, o rhaid nhw ffeindio dŵr oddi tan o rywsut, mae rhaid cael dyfroedd. Cestyll, petai'r gelyn yn ffeindio ffordd i rwystro llif yr afon, mi fydden nhw'n ennill mantais anferthol. Heb ddŵr, does dim gobaith. Wel, yma ni'n darllen am yr afon bwysicaf oll. Afon sydd yn llawn rhinwedd, yn llawn daioni a bywyd. Y daw yr afon yn cario gras dwyfol. Mae'r afon hon yn cario maddeiant pechodau. Heddwch cydwybod, heddwch a Duw, daw y dyfroedd a sicrwydd, cadwedigaeth, etholedigaeth, prynedigaeth, fe ddaw yn cario holl fendithion a breintiau mabwysiau nawr i chi'n rhan o deyrnas nefoedd, ac mae'r afon yma'n eich atgoffa chi, a pan i chi'n ymgymryd o'r afon yma, i chi'n sylweddoli dwi'n aelod o'i deyrnas dwi'n blentyn iddo. Ac nawr fe caf holl freintiau plant yr arglwydd. Gallwch ddychmygu un yn crwydro'n gallwch chi yn llwythog trwy'r anialwch a'r haul yn tywynu. Ac maen nhw'n dyheu am ddiod. Dwi'n gobeithio na fyddai yn y sefyllfa yna byth. Erchyll, dychmygwch crwydro trwy anialwch. A dim diferyn o ddŵr gyda chi yfed. Ac i chi di mynd ar goll ac mae'r haul yn boeth. Ac yna dim nerth efallai godi pen, ddim hyd yn oed i lusgo cam ymhellach.
Ac yna efallai bod chi'n gweld yn y pellter afon. Neu gweld rhyw ddŵr. Chi'n gobeithio. Mae nid rhyw darlun o ddychymyg yw e. Yn eich twyllo chi. I chi'n meddwl, ai dyna yw e, felly mae'n rhoi rhyw hwb i chi, a chi'n codi fyny, a chi'n llusgo yn agosach. Ac yna chi'n sylweddoli mae afon yw hi. O, mae yna lawenydd. Lle chi'n dychmygu'r lawenydd o gweld yr afon? Mae ceg chi'n syth. A chi'n gwybod, i chi o fewn munudau i farw. Chi'n gwybod, os ai gysgu fyddai ddim yn deffro. Chi'n gwybod hynny. Ond chi'n gweld afon, a chi'n mynd ati, a chi'n llosgu, mae'ch croen yn llosgu. Yn fach o si, byddai wedi llosgu fe'n 5 munud, eb sôn am oriau o'r gwres tanbaid. A mi fyddwn ni'n mynd yna. Ac chi'n meddwl, mae chi'n gweld yr afon. Dyna lawenydd o weld yr afon. Ond allai ddweud hyn wrthoch chi, dyw'r llawenydd o weld yr afon yn ddim byd o gymharu o'r eiliad wnaethoch chi yfed o'r afon. Y mae gweld yr afon yn peri llawenydd, ond allwch chi ddychmygu yr eiliad i chi'n cyrraedd, a falle chi ar eich gorwedd, ar eich llawr, ar eich bol, a chi'n ymestyn allan i'r drwr, a chi'n taflu'r drwr dros eich gwyneb, a chi'n cymryd peth i'ch ceg, a chi'n yfed e. Dyna i chi llawenydd. Mae yn fwy na'i weld e hyd yn oed. Mae weld e'n hyfryd, ond mae yfed ohono fe hyd yn oed yn well, ac mae'r syched yn cael ei fodloni. Dyna eiliad o ryddhad, o bleser, o lawenydd. I ni'n gwybod nawr, falle fyddai fyw, falle fyddai'n cael y nerth i fynd ar weddill y daith. Ond nid dyna profiad pechadur yn dod yn Gristion. Mae e mewn ar gyfwng, mae ei geg yn sych, mae enaid yn sych, dwi ddim yn gwybod pa le i droi, mae'n clywed y pregethu ac mae wedi cael digon, mae wedi clywed y gyfraith, mae'n gwybod ti'n iawn, ti'n disgrifio fi i'r dim, ac mae Duw o fewn ei hawliau i fy nghosbi fi, a dwi'n disgwyl iddo fe fy nghosbi fi, ac yna chi'n clywed am Grist, a chi'n clywed bod gobaith i rywun fel chi, ac mae hwnna'n dod â ryw elfen o obaith i chi, mae'n dod â ryw lygeidyn bach o leini i chi, ac mae'n dod â ryw gysur i chi, ond dim popeth nag yw, achos ar y funud i chi dim ond wedi clywed amdano. Chi wedi clywed am y groes, fod un wedi cymryd eich cosb chi. Chi wedi clywed am hwn sydd wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Pan does dim gobaith gyda chi yn y byd, i glywed bod gobaith. Pan yn marw o syched, i gymeryd o'r dyfroedd. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn dod yn Gristion, maen nhw'n clywed amdano, ond yna maen nhw'n dod ac maen nhw'n yfed ohono. Neu yn y darlun o'r salm, maen nhw'n cuddio tu ôl iddo fe. Mae e'n noddfa. Maen nhw'n dod i fyny trwy ffydd. Beth sy'n digwydd? Mae'r arglwydd yn rhoi rhodd o ffydd i chi. Ac nawr i chi'n gweld beth sy'n rhaid fi wneud. Mae rhaid fi bwyso ar Grist. Mae rhaid fi yfed ohono fe. Mae fi fwyta ohono fe. Mae rhaid fi ymgymryd ohono fe. Mae rhaid fi gredu ohono fe. Mae rhaid fi guddio tu ôl iddo fe. Yr un yw'r peth. Duw sydd noddfa nerth i ni. Gai ddweud hwn, dyma'r gair i chi. Cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Mae'r ysgrythur yn dweud bod hwn yn hawdd. Mae e wrth law. Ac mae'n ymddangos mor anodd i rai pan maen nhw'n trio gwella eu hunan. Fedrwch chi ddim gwella eich hunan, mae hwnna'n amhosibl. Dyna pa mae'n anodd i chi'n trio i wneud yn eich nerth eich hunan. A dyma'r tristwch, mae'r afon yn llifo ger eich bron chi. Ac na fyddwch chi'n ei weld a bod chi'n gweld yr afon yma sydd yn dod â newyddion da, yn dod â bywyd i chi. Na fyddwch chi'n yfed o'r afon hon, o Iesu Grist ei hun. Dim ond yfed sydd rhaid. Dim ond pwyso sydd rhaid. Dim ond cuddio tu ôl y gweredwr sydd rhaid. A gadael iddo ef gymryd yr holl ddigofaint. Chi'n bod wrth yfed ac wrth bwyso ac wrth cuddio. Wrth gredu ac wrth ymddiried. I chi dim ond yn gallu wneud hynny pan mae'r wyrth yma'n digwydd a mae'r arglwydd yn rhoi rhodd o ffydd i chi i'ch galluogi i gredu. Ond mae'n digwydd wrth ddod. Nid wrth redeg i'r byd, ond wrth redeg at Grist. Duw sydd noddfa a nerth i ni cymorth hawdd. Mae e mor hawdd. I chi un cam i ffwrdd. Un cri y galon. Nag i dyw e? O byd garog i. Gallwch chi gyffesu nad ydych chi'n gallu credu hyd yn oed. Achos dyna beth mae am glywed, fedrai ddim credu. Ac yna mae e'n rhoi ffydd i chi i ymddiried ac dyna chi foddhad.
pan i chi'n gwybod bod chi'n saff o'r diwedd. O, peidiwch â chwilio am noddfa arall. Does dim crefydd arall, does dim athrawiaeth, athroniaeth, does dim gwleidyddiaeth, dim byd yn mynd i ateb ar wahân i hwn. Creawdwr y byd, yr holl alluog, yr arglwydd Iesu ei hun. Hwn yw'r unig un gall amddiffyn yr enaid. Duw sydd noddfa a nerth i ni. Cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am y noddfa sydd yno ti. Ac yn gweddio, bydd na rai yn dod ac yn rhedeg o'r byd. Ac yn dod at yr un sydd yn gallu amddiffyn yr enaid hyd dragwyddoldeb. Tyrd gweithio nawr yn ein plith, clod a mawl i ddenw di. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn 687. 687. Cofia fenaid cyn it dreulio, doriau gwerthfawr yn y byd. Cyn y hedeg draw oddi yma, pyn a gest i'r trysor drud. Ardal bydd fy llety. Fath pryd hynny fydd fy ngwedd. Pyn a'i llawen a'i cystuddiol fyddaf y ti draw i'r bedd. 687 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.